'O Pataterno s'è sfasteriato, ha ditto ma che sangue 'e chi va muorto state cumbinanno. Niente meno 'a mano 'a preistoria, facite guerre tribù e tribù e tuttora dalla preistoria ad oggi stanno sparanno, bombardamenti, gente che si puzza 'e famme, io 'o popolo mio è meglio d' 'o tuo, tu è meglio d' 'o mio, 'e muorte 'a ccà, 'e muorte 'a llà, io a te 'nte voglio, io te metto 'int' 'e tendopoli, 'e tendopoli fuori paese, 'a gente che si puzza 'e famme. L'Africa che non è mai sviluppata, sempre 'int' 'a munnezza e 'int' 'a miseria. E tu Pataterno, l'anima 'e chi va muorto. Niente meno, 'e foreste che s'appicciano, 'e muntagne che cadono, 'e ghiacciai che si sciogliono. Ma che state cumbinanno? Ma l'anima 'e chi va muorto. 'E guerre, 'e marite accidono 'e mugliere, 'e mugliere accidono 'e marite, 'e creature che vengono violentate, 'e prievete che non si capisce chello che vonno fa. Ate aspettate nu mumento, mo faccio vedè che succede, io cchiù forte. 'A crisi economica, 'a fabbrica m'accattì, 'a piglia tu, 'a mettimmo ccà, 'a mettimmo là, 'e soldi mi so' meglio d' 'e tuoi. Io cumanno io, nun cumanno tu, si 'a si 'a fa nu pirito, 'e 'a domandà a me. Ma che stai dicenno? 'A Germania si 'a cacata, 'a E quanta chilometri 'a fa 'o juorno? Ma che state dicenno? Veramente state facenno? Ma l'anima è meglio morta 'e chi fa morte. Mo metto nu microfono accussì piccerillo, oi, invisibile, e vi distruggo a tutte quante. Vi inginocchio, vi siedo, vi annullo. 'O Pataterno è 'o meglio, è 'o cchiù forte, cumanno io. Ma che state facenno? Ma che vi state magnanno 'o munno 'mmocca a chi va morto? Io faccio 'o paraviso 'nterra e voi 'o distruggite. Ma l'anima è meglio morta 'e chi va morto, mo m' 'o begh'io. E s'ha visto isso 'o Pataterno.